Symai, siwmai. Betia I fod rhyw bwyllgor o ddynion canol oed wedi cael celco bres am iddyn nhw feddwl am y syniad. A dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Ia, meddyliais. Gan grysu at y syniad. Mi fetia I bod ni mewn rhyw office braf y mae Caerdydd. Pob un o'r uffars lwcus efo lle parcio personol i'w BMWs. Unwaith byth. Yng Nghaernarfon. Ia, Caernarfon. Digon hawdd plagio gweddill Cymru siarad Cymraeg pan mae rhywun yn byw yn rwla lle mae pawb o'r hen bobl barchus i'r plant bach drwg yn siarad Cymraeg. O dim jyst yn siarad Cymraeg, yn ffrio, yn chwerthin ac yn rhegi yn Gymraeg. Iawn ta, meddyliais wrth i'r bus gyrraedd. Mi gai go. Dechreuwch bob sgwrs yn Gymraeg. Gon I weld pa mor hawdd ydy hyn allan i'ch bybl Caernarfon chi. Tocyn un ffordd i'r dre, please. Dwi'n gwybod mai, os gwelwch yn dda ddylwn I fod wedi dweud, ond o'n I ddim eisiau swnio fel athro. Mi edrychodd y gyrr bys arnam chydig eiliadau cyn codi sgwydda mewn ystym. Dwi'n dallt. Gofynnais unwaith eto'n Saesneg a chael tocyn yn syth bin. Gai istan fama, please. Edrychodd yr hen ddynas I fyny arna I fel taswn i'n bygwth dwi'n I hambag a chlosiodd yn agosach at y ffenas cyn sbio I ffwr. Do'n I ddim oedd hi'n dallt Cymraeg. Ond oedd na ddim iaith rhyngom ni am weddill y daith. Y dyn werthodd fechdan I mi ginio, y ddynes yn y banc, ges I, you what? Ag, I don't understand. Ag, Roedd unrhyw Gymraeg ysgol fe gan yr rhain wedi pylu, ac wedi gadael yn ei le ofn I siarad yr iaith. Roedd hogan yn gweithio yn y caffi, o Saesnes oedd hi wrth gwrs. Ro'n i'n cael rhyw fath o hannar sgwrs efo hi bob dydd am y tywydd neu rygbi. Ond ro'n I wedi gaddo I mi fy hun pob sgwrs. Symai, gai baned o de, please. Edrychodd I fyny arna I. Ei llygaid yn ddisglair a gwen lydan ar ei gwyneb. O'n I'm yn gwybod bo' chdi'n siarad Cymraeg.